yawng ngwi pyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai ninghtoi rai u ga, ngu na yawng hpe kalang bai shakram ai. Dai yang gaw, dai ni anhte kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun la na matu, kaman lila ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe bai jawm n-gun la ga. Rai yang e, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta e, dai ni anhte gaw Karai Kasang myit ra ai ngu ai lam hta asak n hkrung ai sha, Karai Kasang a mungga hta n re ai mungkan lam hta asak hkrung ai ni law law nga ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte ni hpe mungga hta asak hkrung shangun mayu ai, rai timung, anhte gaw mungga hta asak n hkrung ai rai yang, Karai Kasang anhte hta myit dik na n re ai. Anhte hpe Karai Kasang byin shangun mayu hku anhte n byin ai sha, anhte myit ra ai hku anhte byin mayu hku sha byin taw na nga jang, Karai Kasang anhte na ntsa hta gara hku ma myit dik na n re ai. Dai majaw, Chyum laika hta yu shaloi gaw, Shawlumon gaw hpa baw tsun ai da yang e, kaman lila re ai nga lam hpe law law tsun da ai. Dai gaw gara kaw mu lu da nga yang, Hpaji Ningli laika hta yu shaloi anhte mu lu ai. Dai gaw, Hpaji Ningli laika kaw yu shaloi gaw, daw kaba 1 kaji 2 hte 3 hpe hti na, kaman lila, kaman lila nga nna tara hkaw sara nan tsun nga ai. Kaman lila, kaman lila, yawng mayawng kaman lila hkrai rai nga ai. Shinggyim masha gaw jan a npu e shachyen ai amu bungli yawng hta na hpa akyu hkam la lu na a ta? Rai ngut, ngu tsun da ai, shinggyim masha gaw jan a npu e shachyen ai amu bungli yawng hta na hpa wa akyu lu na ta? Dai ni anhte gaw hpa akyu n lu mai ai magam bungli hpe she dai ni anhte gaw grai galaw ai. Dai hpe madung da na anhte grai shakut ai. Rai timung, dai ni anhte a wenyi asak hkrun lam a matu akyu rawng ai hpe anhte n galaw ai. Ndai gaw Karai Kasang na man hta yawn hpa rai nga ai. Dai gaw Shawlumon ngu ai wa gaw grai hpaji chye ai, grai kung ai, lam shagu hta hkum tsup ai wa re. Dai ram hkum tsup ai masha wa pyi naw gaw, Karai Kasang a man hta shi galaw ai lam mahkra gaw, kaman lila re ai, nga na tsun da ai. Yang gaw, ndai hpe anhte yu shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte galaw taw nga ai, anhte hkawm sa taw nga ai magam bungli, galaw taw nga ai magam bungli ni wa, Karai Kasang a man hta kaman lila re ai magam bungli ni hpe hkrai sha, anhte galaw taw na nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, hpa akyu n rawng na re ai. Shinggyim masha galaw ai jan a npu e shachyen ai amu bungli yawng hta na hpa baw akyu lu na? Dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga hta n re ai sha, jan a npu ngu ai mungkan lam kaw na matu sha, mungkan masa lam hpe dep hkra, prat masa hpe anhte shachyut nna e, anhte asak hkrung ai, anhte magam bungli galaw taw ai, Karai Kasang a magam lam hpe galaw taw rai yang, dai ni anhte kaman lila sha re ai. Karai Kasang a magam bungli galaw ai shaloi, mungkan masa lam hte Karai Kasang a magam bungli hpe galaw n mai ai. Karai Kasang a magam bungli galaw ai shaloi, Karai Kasang a mungga chyoi pra ai Wenyi a jahpaw jahprang ya ai hkrun lam kata hta sha galaw mai ai. Dai ni anhte Hkristan ni law law gaw mungkan prat masa hpe shachyut ai. Rai timung, Karai Kasang gaw mungkan prat masa hpe shachyut taw na hta na, Karai a masa lam Hkristu a lahkam hpe shachyut shangun mayu ai. Dai ni anhte gaw mungkan lahkam hpe shachyut ai, Karai Kasang gaw mungga lahkam, Hkristu a lahkam hpe shachyut shangun mayu ai. Hkristu a lahkam hta, mungga lahkam hta anhte hpe galu kaba wa shangun mayu ai. Rai timung, dai ni anhte gaw jan a npu kaw na nga ai hpe sha dai ni anhte galaw taw nga ai. Dai majaw, jan a npu kaw shachyen ai amu yawng hkra hte gaw kaman lila re ai lam hpe, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da nga ai. Matut na daw kaba 1 kaji 10 kaw sha hpa bai tsun ai da nga jang e, yu u, da ndai gaw amu ningnan rai nga ai, nga nna tsun dam yang, dai gaw moi chyaloi nhtoi anhte a shawng e byin ngut sai hkrai rai nga ai. Ya na aten hta ningnan re ai, ngu ai lam ni mahkra gaw da, hpa baw rai da, moi chyaloi nhtoi na lam ni hkrai re ai, moi chyaloi nhtoi e byin ngut mat sai ni hkrai re ai, nga na dai ni mungga hta anhte hpe tsun ai. Dai majaw ngu mayu lam gaw, mungkan a masa lam ni, mungkan a lam ni mahkra gaw dingsa hkrai re, nnan n lawm ai hpe tsun mayu ai. Dai ni anhte na anhte she nnan shadu taw nga ai. Anhte na anhte she grai rai na, byin sai, nyam sai, grai awng dang sai, grai hkrak sai nnan shadu taw ai. Rai timung, mungkan lam gaw, mungkan a lahkam hta nnan ngu ai hpa n nga ai. Yawng dingsa hkai re ai, Karai Kasang a mungga hta tsun da ngut sai. Nang gaw tsun da i? Yu u da da, ndai gaw amu ningnan rai nga ai, nga nna tsun dam yang, amu ningnan re, ndai gaw anhte galoi mung n galaw yu, anhte hta galoi n nga, ndai gaw magam bungli ningnan re, amu ningnan re ai nga tsun taw nga, dinghpring naw gaw da, ndai lam ni mahkra gaw moi chyaloi nhtoi e byin ngut masai lam ni hkrai re ai. Rai dai ni anhte ni myit yu na matu, dai ni anhte hpa baw galaw taw nga ai. Dai ni anhte gaw galaw ra ai hpe n galaw ai sha, n galaw ra ai hpe hkrai sha dai ni anhte galaw taw nga ai. I, n galaw ra ai hpe hkrai sha anhte galaw taw nga ai. Matut na daw kaji 14 hta hpa baw bai tsun a ta? Jan a npu e shachyen ai amu amyu shagu hpe ngai mada mu ni ai, yu u, yawng hte gaw kaman lila hte nbung hpe shachyut ai hkrai rai nga ai. Dai majaw yu, nang gaw tsun da sai, jan a npu e shachyen ai amu mahkra gaw, hpa baw da i, kaman lila re ai, nbung hpe shachyut ai lam sha re ai. Dai ni anhte gaw ngu mayu gaw, anhte wa ndai lam hku na sha asak hkrung taw rai yang, dai ni anhte gaw Karai Kasang a man hta manya hpa re i, hpa nan n rai taw nga ai. Nbung hpe shachyut ai ngu gaw mana bungli rai nga ai, i, mana bungli. Dai gaw anhte gaw hpa akyu n rawng ai kaman lila magam bungli ni hpe hkrai anhte galaw taw rai yang, dai ni anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang myit ra ai ngu ai lam hta anhte ni du wa lu na n re ai. Karai Kasang a myit ra ai lam hta anhte n du wa jang, anhte gade galaw shakut taw timung, Karai Kasang myit dik na n re ai. Karai Kasang myit dik na n re. Dai majaw, dai ni anhte madung da na gaw, Karai Kasang myit ra ai ngu ai, Karai Kasang a myit dik lam hpe anhte madung da na matu re. Karai Kasang a kasha rai sai anhte ni a asak hkrun lam gaw, anhte a Kawa a myit dik lam hpe anhte grau na hkan shatup ya na matu ahkyak ai. Dai ni anhte mungkan masa lam hta pa naw gaw, kanu kawa ni myit dik myit pyaw jang she, dai ni kashu kasha ni hta shaman chyeju ngu ai byin ai rai nga. Kanu kawa ni myit n dik ai, kanu kawa ni myit yawn ai, myi prwi ni pru ai rai yang, dai ni anhte kashu kasha ni a asak hkrun lam hta shaman chyeju n byin ai, dingnye lu ai, moi na ni gaw ndai hpe grai jai lang ai. Rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam mung, Karai Kasang myit ra ai lam hpe n re ai sha, tinang a myit yaw shada, tinang a mahkyen hpe sha anhte ni madung da na galaw taw ai rai yang, Karai Kasang myit n dik ai, Karai Kasang myit n pyaw ai. Karai Kasang anhte a ntsa hta myit n dik ai, myit n pyaw rai yang, dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni a asak hkrun lam gaw, chyeju hpe n lu ai hta n-ga, dingnye sha anhte hkam la lu na re ai. Karai Kasang a kasha tai nga ninglen, dai ni anhte ni hta e myit pyaw, myit dik, myit simsa ai ngu chyeju n nga masai. Dai gaw hpa majaw, Karai Kasang myit ra ai ngu ai Karai Kasang a myit dik lam hpe anhte n hkan ai majaw re. Dai majaw daw kaji 18 hta, kaning rai nme law, hpaji byeng ya law yang, myit ru lam law wa ai, chye chyang jat ai wa gaw yawn hkyen ai hpe shajat nga ai. Dai gaw, dai Karai Kasang a mungga hta tsun da lam re. Hpa baw tsun ai, hpaji byeng ya law yang, myit ru lam law wa ai. Dai ni anhte Karai Kasang a magam bungli lam ni hta, Karai Kasang a kashu kasha ni hta, dai ni anhte gaw mungkan lahkam, mungkan madang hpe sha anhte shachyut taw ai, hpaji byeng ya law ai law wa yang da, myit ru lam law wa ai. Dai ni anhte gaw mungkan lahkam, mungkan prat dep lam, i, the international ngu ai hpe hkrai sha anhte shachyut taw ai a majaw, dai ni anhte hta hpa baw law wa ai, myit ru ai lam law wa ai. Myit ru ai lam law wa jang, Karai Kasang a magam lam hta anhte ni gawng kya wa ai, gawng kya wa ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw, dai hku ngu na anhte ni laika hpaji n chye ra ngu n tsun mayu ai, chye ra ai, rai timung, dai gaw major n re, minor re. Dai gaw, matu na hpaw, chye chyang jat ai wa gaw da yawn hkyen ai hpe shajat nga ai. Chye chyang ai lam law wa, wora mung chye, ndai mung chye, chye ai chye hkrai law wa. Dai chye chyang, machye machyang jat wa magang gang, dai masha wa gaw yawn hkyen ai hpe shajat ya sha re ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe atsawm sha dinglik yu ga. Dai ni anhte gaw myit ru lam hpe shajat taw ni kun, yawn hkyen ai lam hpe shajat taw ni rai kun? Dai ni anhte ni ndai hpaji byeng ya machye machyang hpe sha anhte madung da rai yang, dai hpe ya na ga hku anhte meja tawn da rai yang, dai ni anhte gaw myit ru ai lam law law hte yawn hkyen ai lam sha hkrum sha na re ai. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu ga hpa baw da, dai ni anhte langai hkrai a asak hkrun lam hta e, ndai ya sha tsun ai lam ni hpe, mungkan lam ngu shatai, dai ni anhte dai international ni hpe anhte n hka ja ga ngu n tsun ai. Ndai hpaji byeng ya ni hpe anhte n ra ai ngu na n tsun ai. Ra ai, galaw ra ai, chye ra ai, rai timung, ndai hpe anhte meja hku na, madung hku na tawn da wa sa i nga jang, dai ni anhte a shawng lam gaw hkrit tsang hpa law law rai nga ai. Myit ru myit tsang law law hte yawn hkyen lam law law sha anhte hkrum sha na re. Dai majaw, laika ga sara wa gaw tsun da sai. Jan a npu e galaw ai lam mahkra gaw nbung hpe shachyut ai amu sha re ai, kaman lila sha re ai, hpa akyu n rawng ai. Dai majaw dai ni anhte gaw akyu rawng ai Karai Kasang a myit ra ai, Karai Kasang a mungga masa lam hta anhte ni asak hkrung galu kaba wa na matu re ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hkrai a asak hkrun lam, dai ni Karai Kasang a sasana magam lam hpe na a bawnu machye machyang nyan hpaji hte sa shingdaw galaw n mai ai. Karai Kasang a magam bungli hpe Karai Kasang a jahpaw jahprang ya ai, chyoi pra ai Wenyi a lam woi kata hta anhte hkan nang galaw rai yang she, dai ni anhte a Karai Kasang myit ra ai sasana magam lam gaw grau nna awng dang wa na re ai. Dai majaw, kaman lila amu ni hpe madung ahkyak n tawn da ai sha, Karai Kasang a myit ra ai mungga lam hpe madung da nna, dai ni anhte langai hkrai gaw asak hkrung hkawm sa wa ga ngu na, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra hte hpe e, mungga kadun mi hte ndaram yawng hkra hpe n-gun jaw ai, mungga hkam la na la sai yawng a ntsa, Karai Kasang matut na shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe ninghtoi jaw ai mungga rai u ga.